wafa manu malo tato wali i Yesu Keriso, e whaafelo i atuai le neitai au fou, ma le nei aso fou, e le maleifua mai whanunga mata ngofie, pa ia o tato watunu une afua mai maunga tele, te ia pa ia maunga iti, ma lole soifua mnuia, ma lole soifua lau le lei, ma lole fo le pale, ai o le antatu tapo i atu i le atua i le nita e au. Ia maua mai se upu tātou te mawhau whatasi ai i le nita e au fau. Ia ua fwoi paia ingo o tātou wholaunga. Ia ma tō matau ina ai o tātou tiute ma whaiva. Ia maua mai ne le tusi mariwhenga ingo fau. Ioane tolu. Ia whai upu suwha e fia. Mai le whai upu rea suwha si o tātou. Tō mā natu ei ma tātou māwhau fine muai. E te pena i nā iro tātou wholaunga whaari tau sanga. A meiso tiu te mwhaiwa. E pei on si i tia i lunga e mose le ngata le wau. E au ina whapenao na si i tia i lunga o le atali o le tangata. Ina ia le whano se tasi e whātua tua i a te ia. A ia maua e ia le ola e whāwawau. Se manatu au tū au te fia whao ngā ina ia te tala ai no tātou upu e pēo no tātou whaitawina. E whapea taalango i ne tua te ola ai, te mānosi ai, e te manui ai, ia ai meise o le ola soifua au auna. Tātou te maua ai i lo tātou whaalango lea i ne tua. Mai whaalango i ne tua, tātou te ola ai. Laso neu wha mamaluina o le aso le angaponi. Tasi nea ti matatana i tātou te maua ai lo tātou whaalango i ne tua. E ane lo tātou angaponi, tu ina tuai, ina i o tātou maupitanga mai a tātou tū maupea i le whina ngalo o tātou mutai pe o na tātou o la ai masoi fua i nei la rolangi. Ia wase toa fo e mare nei koe i na mose i le nei nuu whainga tā o isa ngā ero. O le teimi wai tua, o le teimi wai luma. O le teimi u whaalango i nea tua, o le teimi fo u whaalango i tū maanga whaapau. Wa lei noa i sineito i ina fua luma i le nu. E ana fo i nea e whetainia i e pēr ma puapua ngā. Ona i le mau le whaalango isa ngā elu i nea tua. Pēna whai atu, o le teimi wai tua, o le teimi wai luma. Ia lea fo i lea le whea ngai o le nuu o le atua ma whaingita. Mana tua fo, o Israel. O le nuu wa uma o na osi whea ngai ngā ma le atua. Whai le atua mo na tonu. E whai fo Israel. Ia ma nuu o le atua. E petai. Ia o le nuu e mapu atua ai le sawa vali i ala o le atua. Pēna whai atu o le teimi wai tua, teimi i luma whape nā fore soifuanga o lo tātou wolai. Tātou te le mautonu, tātou te whemaumo wai. O le teimi o tātou whaalango i ne tua, ia o le teimi fo u whape nā o le tātou whaalango i mea o le lalo langi. Ia whai mai ia o le salala lea lea tua na tu i lona nu Israelu. Ina ua whapena na le toe whaalango i le atua. Tulo i e o le atua le ngata uongo. Ia o le teimi ai oti. Ia ua whapena o le ua o lea e le ngata uongo oti. Hei lo le atua ia mose. Anula e whause ngata apa me mea. Ano e whaatu i lunga. Ato e iu la se le ngato tawan whaapupula mata. Whaapupula i le mea o nei ai le ngata apa me mea.
ona toe ola ai nea. Ia, na whapena lea, ia, na toe fuli le whanaunga Israel, e toe whaalango lango ina tua ina uasana mo, i le tele o whaale tonu na lato ola ai ma whapena na lato le usita ia ai mea i fina ngalo ai ne tua, e whapena le soifuanga o lo tato ola ai. O le taimi o ai tua, o le taimi o duma, e mafua mai o le mautonu. Ai an tato pipi i ne tua ma whaalango lango i ne tua. E mafua mea na ina ua tato anga poponi, ma tato tuli mai i ne tua, ina ia mausani pea no tato wola, whaalango lango i ne tua, tato te ola ai ma o tato manusi ai, Samoai, o le nasi fe au mo tato. Tere o nei vai tau wa ululuti whaingata ma pupunga. Wa ono se e ti ai ma mea tato te whaalango lango e oti ai. A olo tato taritonu i netua. E tu mau le angaponi o inai li liu e se inai. Mea le anga ma mea le tonu. E tau na tato o ese ma mea e whaalango lango e oti ai. Ai tato whaalango lango i netua e tato te mausali ma maua ai. I o tātou ti ute ma whai wāanga le mai le tua. Au ma ngā luenga le nei aso. Ia alofa mai ne tua. Ia pure pure te tele ni soifua mo lo tātou ola e meisio whanau ia onga. Ia tai ala ina lo tātou wholaunga e le nei tau sanga. Ia e meisio au ma ngā luenga le nei aso. E leo se tātou te tāno. Lo mātou ta mai o le langi. Le atua o le tumo le alofa fua ma le alofa muti vane. E te lengese lo to sa e mua pea lo alofa mo i matua. Le atua na whaia le langi ma le lalolangi. O le atua e mātou te malu ai whaingata ma puapuanga. O lo mātou malu a papa oe mātou te wha lango i ai whaingata ma so wao le nei o langa. Le atua e tali o mātou manao. Le atua na whaatutu wai e ua oti ai meise ai sa e wha malo lo i mai. Pupula tau aso sa vavali pipili tau talangungu e le ai se tasi ma whaina whaia nei leo. Ua nao laua fionga ro mātou tamaa. Whaafitai tele i au mea lofa fua i fua i lea taimi. I lea aso ma le aso. Whaafitai iso i fua manuia le nei atunu. Ne afua mai, ne ao le malo. Sui o le fono sui tofia, o le pale mia, o le whainga malo. O vaenga ese se i au i whana. Vi ia loa lofa lo mātou tama. Mātou wa aia le nei vai tau. Le whaarua i wa liu tangata li ti apolo e wha leanga le soifua mo ro mato wola. E wha fitai lo walofa. E le a vea lea maana e to inalo ai lo mamalu ma lo siri es. E wha safua lea mo i mato. Mato te wha fitai le tua. E tu maupea e le tai o le malo. Le malosi ai meise o le mau o le to vai, ai mesi o le whainga malo te te atu ai, i le tele o whaafita auli o loo ali ali mai, ia le atu ai whaamangalo o mātou se, whaamangalo i nātou whai mātou mo lātou whini, mātou te talo le atua, ia anga le lei whaamoe moenga o le nei aso, ai mesi fo i o le whainga malo i ona tiute matape nanga, awane i an vea le tele o le fili whaasala vei ma mea o lo tau whaleanga mai. E noa tia ai mea le lei o lo e fina ngalo e wha wau mo Samoa. A lofa fisoa soa ni mai. Ia mato maua pia le pale mai ante oe. Ai meise pia o le lava ono sa. E tali ai whainga tā ma puapua ngā. Ia anga le lei whale mai nā tau ma whatia so se mea.
ia o atu ia i o au anga ni nei. A lo fangia ngā luenga o le malo, ia e la tau o mawhatia i tāpenanga i so se wha moe moe ngā wane ati na i o Samoa, ia i au wha minianga. Mātou te talo anga le lei savalinga le nei tausanga, mātou te lei loa lava mala ma whaingta, ai wha moe moe le mana oe le tua, e tau ai fo launga o lau whanau. I lo suafa ke riso vo mātou te talo atuai. A mene mai e tu mau yo mātou lunga malava, le manu ia tele oe le tua te maa le alo ma le nganga pa ia. Nei maso umai whaavavau lava. Amen. Amen.